بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Haray no tawaa e dalilji ɗi fedde wahabiyankooɓe ɓen tippi e muuɗum fii harmingol waɗugol mawlud, wondema ko bid'a. Tigi tigi on ko oo ɗoo dalil woni dalil principal maɓɓe on. هذا هو أقوى الأدلة عند الجماعة. Tippude e hen ɗum hadiise mo Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki hino windi ka defte maɓɓe, "إياكم والمحدثات، أو ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة." Woɓɓe maɓɓe ɓeydi wondema no Nelaaɗo on maaki, "وكل ضلالة في النار." Haray hadiise on ko firi, Nelaaɗo on ɓe maaki, mi haɗii on piiji fuɗɗitaaɗi, wal muhdathat. Kala huunde ko fuɗɗitaa ɓaawo Nelaaɗo on, ko ɗum faandaa ɗoo, haray ɗum ɗoo woni bid'a. Si tawi hara woni bid'a, yani bid'a ko huunde minal bidaya, ko ko fuɗɗaa, tawata hara woodanooka fewndo Nelaaɗo. Yani من بدأ بشيء في الدين, hara ɗum ɗon Nelaaɗo on waɗaano, tawaaka e sunna maɓɓe, maa ɗum ɓe inni hara tawaaka e ko sahaaba en waɗi, ɗum ɗon haray tawaama e majjere. Kala majjere kadi ko ka yiite. Ɗoo hadiisa on, si tawi hara hiɗen faalaa e firugol hadiisa on, waɗen munaqasha, analyse en fii hadiisa on, hiɗen hatonjini e janngugol hadiisa on ka sanadu makko e ka matn makko. Sanadu on ko anndugol ko homɓe woni ko filli o hadiis, ko honno o hewtiri e Nelaaɗo. Hadiisa on ka defte maɓɓe, ka laawol sunna, ko mashhur, ko hadiis sahih. Haray en waawataa hawtude kanji ɗoo ɗiɗi e oo halaqa ɗoo, waɗugol munaqasha hadiisa on sanadan wa dalalatan. Yo non haray en waɗa tarkiz fi dalala. هذا ما يهمنا أكثر. Wondema haray إياكم والمحدثات، ومحدثات الأمور. Mi haɗii on piiji fuɗɗitaaɗi. Ɗoo non haray piiji fuɗɗitaaɗi ɗin, firuɓe ɓen hadiisa on ko ko fuɗɗitaa naadaa ka nder diina. Ko ɗum woni ko faandaa e hadiisa on. Jooni non, si en ari e fii affaire mawluud on, ɓe appliqué oo hadiise ɗoo, hiɓe jogii oo hadiise ɗoo, oo ɗoo hadiis hino wa'i wa règle générale, qaida amma. Kala ko fuɗɗitaa ka diina ko bid'a, kala bid'a ko majjere, kala majjere ko ka yiite. Si tawi hara en fotti e hadiis on, wonde mana kala ko fuɗɗitaa ka diina ɓaawo Nelaaɗo ko bid'a, kala bid'a ko majjere, kala majjere ko ka yiite, hara hiɗen duwa yeƴƴitaade e ka aplikugol, fii aplikugol oo hadiis ɗoo. Parce que no wa'i si tawi hara hiɗa jogii ko wi'etee qaida kulliya, règle générale, ka argol waɗa mo tatbiq, aplika mo, hara ko maa oti wattana yiino. Jooni non haray no tawaa e ka ɓe waɗi tatbiq, ɓe apliki oo hadiise ɗoo fii ko wi'etee mawlud, maa ɗum fii ko wi'etee waɗugol ziyaratul qubur, yahugol juuroo qaburuuji ɗin, qaburuuji awliyaaɓe maa qaburu Nelaaɗo on. Maa ɗum waɗirgol Nelaaɗo maa ahlil bayt maa al awliya, waɗirgol ɓe tawassul, waɗirgol ɓe heedoode fii hewtugol e Alla maa fii tororgol ɓe, toragol Alla. Donc ɓe inni كل هذه من المحدثات. فبالتالي إذا كانت هذه من المحدثات, ɗii ɗoo ko piiji fuɗɗaaɗi naadaa ka diina, haray ɗi woni bid'a. Si ɗi woni bid'a, haray ɗi woni majjere. Si ɗi woni majjere, ɗum ɗon ka yiite naɓata neɗɗo on. Ɗoo haray ka duwaɗen yeƴƴitaade, maa toɓɓere nde duwaɗen yeƴƴintinde siɓɓe men wahabiyankooɓe ɓen fii aplikugol oo hadiis ɗoo. ko yo ɓe wattan yele fil mawdu'at al kharijiyya. Jooni, si en ƴetti misal, si en inni kala miskiino, maa ɗun kala baaso, hino waɗɗii okkorgol mo zakka. Bidalili qawlihi ta'ala, "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin." Si en ƴetti on dalil ɗon, on aaya ɗon, en inni kala baaso maa miskiino hino hatonjini e zakka. Ɗoo si en ari ka aplikugol fii jonnugol zakka on, hiɗen waawi hawrude ɗoo e catégorie tati e yimɓe ɓen. Hawren e groupe mo tawata hara ɓen ɗon ko miskinɓe e waasuɓe, felliten kadi wondema na ko ɓe ɗun, ɓee ɗoo haray hino handi e zakka on. Hawren e yimɓe ɓe tawata haray hiɗen felliti ɓee ɗoo, wonaa ɓe miskinɓe, wonaa ɓe waasuɓe, ɓee ɗoo waɗɗaaki jonnugol ɓe, ittugol zakka jonna ɓe. Groupe tammo on ko si waɗani en jiɓiliɓi, yeddotiraama. An a inni oo ɗoo ko miskiino, ko baaso. Himo handi e jonneede zakka. Kono ɗimmoojo maa on, kanko o taskitike, o inni oo ɗoo min on, no mi yiiri oo ɗoo nii, wonaa o baaso, wonaa o miskiino. Mi hewtaali e pellital. Ɗoo haray ko honno duwaɗon gerdude? An on, si tawi hara a fellitii ko o baaso, maa ko o miskiino, hiɗa waawi mo jonde zakka on. Kono haray mo fellitaali on ko miskiino, maa ko baaso, a waawataa innude, imposude hoore makko ko maa o jonna mo zakka on. Donc, si en ƴetti ngal misal ɗoo, hiɗen waawi ngal applikude e fii o sujet mo wonɗen yewtude fii mun ɗoo. Mawlid annabi, waɗugol mawlud. Waɗugol mawlud ko min al mustahdathat allati tadkhul tahta unwan al bid'a. Est-ce que waɗugol mawlud on ko tawaa ɗun e piiji fuɗɗitaaɗi, ɗi tawata hara ɗi naatay e nder bid'a on, hara ko ko harmi? Ɗoo julɓe ɓe yeddotiri. Woɓɓe goo yehi, ko ɓen ɗoo woni majorité on, wonaa bid'a, wonaa tawaa ɗun e piiji fuɗɗitaaɗi, ɗi tawata hara ɗi naatay e titre bid'a on, ɗi wona huunde majjere, ɗi wona hara ka yiite. Woɓɓe ko ɗun faami e fii mawludi on. Fedde goo faami wonde manna ɗun ɗon ko minal mustahdathat. Ko piiji fuɗɗitaaɗi naatayɗi e titre bid'a on. Donc hino harmi. Jooni non ɗon haray kon ɗun duwa. Faamuɓe wondema ɗun ɗoo ko bid'a, haray kamɓe hiɓe waawi waɗde fatwa e ijtihad maɓɓe wondema na ko bid'a. Kono haray ɓe duwaaka imposude oo hukmu ɗoo e feddeeji heddiiɗi ɗin, e julɓe heddiiɓe ɓen. Faamuɓe ɓen kadi wondema wonaa bid'a ni waɗugol mawlidu on. Ɓee ɗoo kamɓe kadi e ijtihad maɓɓe on, haray ko huunde dagiinde. Hay si tawi hara wonaa ko waɗɗii maa ko yiɗaa, kono haray ko dagii ɗun, minal mubahat. Donc, ɓee ɗoo waɗi ijtihad, ɓee ɗoo kañun kadi waɗi ijtihad. Donc, hiɗen anndi, "Man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid, wa in asaba falahu ajran." Ɓe ɗiɗo kala ɓe fotti ɗun ɗon. Donc, onon faamuɓe mawlidu on, waɗugol mawlidu on ko bid'a, e faamu mon on ka fiqh, waɗee fatwa wonde manna ko bid'a, ko ɗun ɗon faamuɗon. Kono haray wota on impose e hoore julɓe heddiiɓe ɓen, kamɓe kadi ko maa ɓe gomɗina ɗun ɗon ko bid'a. Si tawi hara kamɓe ɓe faami e ijtihad maɓɓe on wonaa bid'a, hiɗon jogii ijtihad mon on, kamɓe kadi ɓe jogii ijtihad maɓɓe on. Mino tamƴini tun siɓɓe men fedde wahbiyankoore nden, ko e ɗee palje ɗoo ɓe woni yande mun. Ɓe jogii ko wi'etee hadiisewal, "Kullu bid'atin dalala", règle générale. Kala huunde nde ɓe yi'i, ko ɓuri kon, ko tawi kon hara yaadaa e faam maɓɓe on, ɓe ñaawa. Ɓe waɗa ñaawoore générale, hukman kulliyan, wondema ɗun ɗon ko bid'a. Ɓe imposa ɗun ɗon kadi e julɓe heddiiɓe ɓen. Ɓe yejjita wondema ko ijtihad. Al tarafu al akhar aidan lahu ijtihaduhum. Donc haray ko nde toɓɓere ɗoo duwaɗen yeƴƴitaade muɗum. Dalilji ɗi ɓe jogii ɗin, ko dalilji duwaaɗi wattaneede yili muɗum taskite. Si en taskitike ɗi, en tawa na dalilji tigi tigi on tiiɗuɗi, laysat adilla mustahkama. Donc haray hiɗen wi'a julɓe ɓen, "As'adallahu ayyamakum bi munasabati wiladati rasuli al akrami Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa hafidihi al imam as-sadiq alayhi salam. اللهم صل على محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ذرية الحسين وثبتنا على صراط محمد وآل محمد إلى قيام الساعة. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.